hadrati Sayyidina Rasulullah Muhammadin bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyatihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wal awliya wa syuhada wa sholihin khususan lil imam bil maqam sultan lil awliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila ruhi qutbil ahwali Sayyidil Imam Abi Yazid Al-Bustami wa ila ruhi qutbil a'lami Sayyidil Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Sultan Al-Madani Sayyidi Syekh Muhammad Rashid bin Abdullah Al-Banjari Sayyidi Syekh Al-Banjari Sayyidi Syekh Muhammad Kashfulan Nur bin Haji Ismail khususan ila Sayyidil Imam Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi ala Sayyidi Syekh Al-Imam Yahya bin Syaraf An-Nawawi Syekh Abdul Rahman bin Abi Bakr Jalaluddin As-Sayyidi Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Banzani wa bi ahli sanadin al-muttasil ilaihim wa ila ruhi Sayyidina Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa wa Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali ba'ala Sayyidina Al-Habib Al-Wiyam Bil-Faqih Sayyidina Al-Habib Abdul Rahman bin Muhammad As-Sukhob Sayyidina Al-Habib Abdullah bin Abi Bakr Al-Idrus Al-Akbar Sayyidina Al-Habib Abi Bakr bin Abdul Rahman As-Sakran Sayyidina Al-Habib Abi Bakr bin Abdullah Al-Idrus Al-Adad Sayyidina Al-Habib Syekh bin Abdullah bin Al-Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Mu'dhar Sayyidina Al-Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Attas Sayyidi Syekh Ali bin Abdullah Ba'us Sayyidina Al-Habib Ahmad bin Sayyidina Al-Habib Abi Bakr bin Salim As-Sawab Husain bin Abi Bakr Al-Idrus Sahibin Sayyidina Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habib Syekh Sayyidina Al-Habib Abi Bakr Al-Attas Sayyidi Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fardani ila ruhi sayyidi wa mursyidi wa murabbir ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhina Allah al-karim yataghashshahum birrahmah wal maghfirah yu'ali darajatin bil jannah yu'adu alaina wa ala ahli baitina wa auladina zurriyatina min barakatihim wa min barakati ulumihim wa asrarihim wa anwarihim wa ma'arifihim wa karamatihim وجعلنا من حزبهم وأمتنا على ملتهم واحشرنا في زمرتهم وأدخلنا الجنة معهم ومع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وجعلنا وأهل بيتنا وأولادنا ذريتنا من عبادك الصالحين ومن أوليائك المتقين ومن أهل الجنة النعيم ومن أهل النظر إلى وجهك الكريم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا هب لنا علما وحكمة توفنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين آمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلمه في الدارين آمين الباب السابع عشر في بيان الأمانة والتوبة bab yang ke-17 pada menerangkan tentang amanah dan taubat.
Ruwiya an Muhammad ibn al-Munkadiri annahu qala sami'tu abi yaqulu bainama Sufyanu as-Suri yatufu izra'a rajulan la yarfa'u qadaman wa la yadha'u qadaman illa wa huwa yusalli 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ruwiya diriwayatkan an Muhammad ibn al-Munkadir dari Imam Muhammad bin Munkadir, seorang ahli hadis sezaman dengan Imam Malik radhiyallahu an, masuk dalam kelompok ulama salaf, ulama bahari. Annahu qala, bahwa beliau berkata, Muhammad bin Munkadir berkata, sami'tu abi yaqulu, sami'tu mendengar aku, abi akan bapakku, Munkadir yaqulu berkata, bainama Sufyana as-Suri yatufu. Munkadir, ini cerita Muhammad bin Munkadir lah. Munkadir bercerita kepada anak sidin Muhammad. Jadi ujar Munkadir, ketika Imam Sufyan as-Suri, Imam Sufyan Suri seorang ahli fiqih, seorang ahli hadis, seorang alim, gurunya Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Ketika Imam Sufyan as-Suri yatufu tawaf di Baitullah, yatufu tawaf di Baitullah, izra'a rajulan, tiba-tiba melihat ia akan seorang laki-laki, la yarfa'u qadaman wa la yadha'u qadaman. Laki-laki ini tidak mengangkat akan kakinya dan tidak meletakkan akan kakinya illa kecuali wa huwa yusalli 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam, dia mengucap salawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laki-laki ini kada disambat ngarannya, tapi laki-laki ini tawaf di Baitullah. Bila setiap langkah itu selalu membaca sholawat. Nah, melangkah sholawat. Padahal bacaan tawaf itu ada. Orang tawaf di Baitullah itu mulai rukun Yamani, itu sudah ada bacaannya. Kemudian Hajar Aswad, di Hajar Aswad ada bacaannya. Kemudian di Multazam ada bacaannya. Ketika di Hijr Ismail ada bacaannya. Terus ada keliling di Baitullah. Ini bacaan yang dianjurkan oleh Rasulullah itu berbeda-beda. Tapi ini laki-laki kadang membaca itu. Justru laki-laki ini hanya membaca sholawat. Bolehlah. Kenapa? Karena bacaan tawaf itu hukumnya kada wajib. Tawaf ada berapa macam? Ya kita pandirlah tawaf wajib ngarannya tawaf ifadah. Itu tawaf wajib. Orang berumrah ketika niat umrah wajib tawaf. Ketika haji wajib tawaf. Tawaf keliling Baitullah itu wajib.
Tapi bacaan dalam berkeliling itu, bacaan di dalam tawaf itu kadang-kadang wajib. Artinya, orang mengelilingi Baitullah itu walau berdiam aja tawaf itu sah. Kada bisa membaca nang lain lalu dibacanya Fatihah, sah lah, sah. Atau inya keliling di Baitullah hanya membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sah lah, sah. Ada laki-laki ini justru nang dibacanya adalah sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Keliling. Berapa kali tawaf ini? Tawaf adalah 7 kali keliling. 7 kali mengelilingi Baitullah ini nang dibacanya hanya sholawat. Ini ada aneh ya. Ada sesuatu nang aneh. Nah, qala berkata Imam Sufyan Suri. Qala Sufyan Suri. Didabitlah. Qala Sufyan Suri. Berkata Imam Sufyan Suri. Faqultu ya haza innaka qad tarakta tasbiha wat tahlil wa aqbalta bis salati ala nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam hal indaka fi hadza syai'un. Faqultu, maka aku berkata, kata Imam Sufyan Suri, ya haza, wahai pemuda. Mungkin ria ini tuntung tawaf, dudukan di Pandiri Sidin. Pandiri Sidin, wahai si anu, innaka qad tarakta tasbiha. Innaka, bahwasanya engkau, qad sungguh, tarakta tasbiha, meninggalkan engkau akan tasbih, wat tahlila, dan tahlil. Wahai si fulan, kenapa ikam tawaf kada membaca tasbih, kada membaca tahlil subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar? Kada, kenapa? Malah engkau wa aqbalta bisolati ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan menghadap engkau, mengerjakan engkau dengan bersolawat atas Nabi. Justru ikam bersolawat lawan Nabi. Ini ada apa nih? Hal indaka syai'un? Hal indaka, adakah sesuatu di sisimu fi hadza, pada masalah ini, syai'un, sesuatu? Ini ada apa nih? Apa memang ada dalilnya, atau memang ada keterangan lain, atau memang ada kejadian? Ini pasti ada kisah nih. Kada mungkin ikam so baca sholawat aja, tasbih kada dibaca, ini kada dibaca. Qala, berkata rajul. Qala rajul. Didampit. Qala rajulun, berkata laki-laki itu. Man anta, sampian siapa? Pian ini siapa garang? Afakallah, semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan keafiatan kepada sampian. Fakultu ana Sufyanu as-Suriyu. Fakultu, maka berkata aku, ujar Imam Sufyan as-Suri, ana Sufyanu as-Suri, aku Sufyan Suri. Patuhlah,
Rupanya pemuda ini tahu, karena orang alim besar, aku Sufyan Suri. Lalu laki-laki tadi menjawab, qala laula annaka zahidu ahli zamanika wa ma akhbartuka an hali wala atla'tuka ala sirri. Laula annaka, jika tidak, bahwa engkau ini zahidu ahli zamanika, seorang yang zuhud penduduk zaman ini, ma akhbartuka, niscaya tidak aku habarkan kepada sampian an hali, tentang keadaan ulun, wala atla'tuka, dan tidak ulun beritahu sampian ala sirri, atas rahasia ulun. Bahasa kita riai, jaka pian ni kada orang alim kada ulun kisahkan, jaka pian ni kada orang alim kada ulun beritahu rahasia ulun. Cuma karena pian orang alim ulun kisahkan. Kisahnya begini. Summa qala li, summa kemudian qala berkata laki-laki itu li terhadapku. Jadi Imam Sufyan Suri, kharajtu wa walidayya wa walidi hajan ila baitillahil haram. Kharajtu, ulun keluar, wa walidi bersama bapak ulun, didamping, wa walidi bersama abah ulun, hajan, hal keadaannya berhaji, ila baitillahil haram, ke baitullah al haram. Ulun ini mulai Baghdad deh. Di sini kan ada dikisahkan dari Baghdad, dari Irak, keluar bersama abah, tulak lawan abah bahaji, jauh deh, mulai Irak ke Makkah jauh, naik kendaraan pesawat tidak ada di zaman dulu. Pakai apa? Mungkin pakai kendaraan unta. Perjalanan memang melelahkan. Perjalanan yang sangat jauh, perjalanan yang sangat sulit. Nah, hatta iza kuntu fi ba'dil manazil, sehingga iza kuntu fi ba'dil manazil, ketika adalah ulun di sebagian tempat, marado walidi, garinglah abah ulun. Di tengah perjalanan di satu tempat abah ulun garing, abah ulun garing. Pakum tu bisa nih. Pakum tu, maka bangkitlah aku mengurusi bisa nih dengan keadaan abah. Maka ulun uruslah karena abah garing. Ya, bahasa kita orang ini berusaha diobati dan sebagainya. Namun hatta mata, kada tertolongi. Janji Allah sampai. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila ajal mereka sudah sampai, maka tidak bisa dimajukan dan tidak bisa dimundurkan. Abah ulun mati, meninggal. Inna lillahi wa inna
ilaihi raji'un. Syahid dalam hukum fikih, tapi lihat kejadiannya. Lihat kejadian. Begitu meninggal, apa yang sudah lewat dikatakan, ada ciri-ciri orang husnul khotimah. Salah satunya irqabu alal mayyiti salasan. Intai orang mati itu 3 hal. Satu, muhanya berubah ke kuning-kuningan. Lihat matanya bebanyu mata kada. Lihat bibirnya biasa kada. Apabila mukanya bersih, kemudian keluar keringat di dahi, air matanya keluar walau hanya 1 tetes, bibirnya masih biasa basah. Itu ciri husnul khatimah. Itu ciri orang beruntung. Itu ciri ahli surga. Tapi kalau orang ini mati, muhanya hirang, bibirnya biru, matanya terbonceleng, ini alamatus syaqawah, ciri celaka. Alamatus su'il khatimah, ciri orang jahat kada bagus matinya. Ini Pak, laki-laki ini paswadda wajuhu, hirang muha. Paswadda wajuhu, maka menjadi hitamlah mukanya. Muha hirang. Berarti apa? Ciri syaqawah, ciri celaka. Ciri celaka. Ciri su'ul khatimah. Na'udzubillah min zalik. Siapa nang kada sakit hati, siapa nang kada sedih melihat kuitan nang gaya ini. Coba hirang muha. Faqultu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa gattaitu wajhahu, wa gattaitu, dan aku tutup wajhahu, muha abah, tutup pai lawan gaib. Sedih. Bapak kayak Pak Am lagi. Menunggu penyelenggaraan mayit, karena kada mungkin kan begitu mati langsung diurus, dimandiin di kandang kan. Menunggu dulu, menunggu waktu, menunggu mayit ditungguin dulu. Aku tunggu mayat abah untuk persiapan penyelenggaraan, dimandikan, dikapankan, disembahyangkan, kemudian dikuburkan. Pagalabatsni ainayah, pagalabatsni, lalu memaksa aku, ainaya, 2 mataku. Pagalabatsni, maka memaksa aku, ainaya, 2 mataku. Maksudnya mataku ini raib, ngantuk banget, kada kau diarit lagi. Panimtu, kemudian aku tidur hazinan, dalam keadaan sedih. Ya, teguringan dalam keadaan sedih. Siapa nang kada sedih melihat abah nang kayak ini? Para'aitu rajulan, ternyata dalam tidurnya laki-laki ini bermimpi. Fara'aitu rajulan, lalu aku bermimpi melihat seorang laki-laki, lam ara ahsana minhu wajhan, yang tidak pernah aku lihat
dari laki-laki ini ketampanan wajahnya. Lam ara ahsana minhu wajhan. Tidak pernah aku melihat wajah setampan ini. Maka desu aku melihat seorang laki-laki yang setampan ini kedesu. Wala anzapa minhu sauban. Dan tidak ada aku lihat yang lebih bersih dari laki-laki ini pakaiannya. Wala atyaba minhu rihan. Dan tidak pernah aku mencium yang lebih harum daripada laki-laki ini. Ya Allah, muka bersih bercahaya, pakaian bersih, harumnya harum semerbak yang tidak pernah ada tandingannya. Yarfa'u qadaman wa yada'u ukhra. Laki-laki ini melangkah. Yarfa'u mengangkat dia, qadaman akan kakinya, wa yada'u ukhra dan meletakkan kaki yang lain. Maksudnya melangkah. Melangkah laki-laki ini hatta dana sehingga mendekatlah ia min waliti kepada abahku. Sampai parak lawan mayat abahku. Begitu sudah parak, pakasyafal izara an wajhi. Pakasyafa, lalu laki-laki ini membuka al-izar, tapih, an wajihi daripada tutupan muka abah. Lalu dibuka, dibuka. Imbah dia buka, Pak Amarra, beda-beda. Pak Amarra biyadihi ala wajhihi. Pak Amarra kemudian melalukan ia, dalam kurung memusut dia, biyadihi dengan tangannya, ala wajhihi atas muka abah. Lalu dia itu narik nah yang dipusutin pabiyato, maka menjadi putih bersih. Beri pusut bersih, moha bersih, awak bersih. Aneh kada? Aneh. Kada ada pandiran, belum ada pandiran. Summa walla roji'an. Summa kemudian walla berpalinglah itu laki-laki, roji'an pulang. Blok berpaling laki-laki itu hendak pulang, pata'allaqtu bisaubi. Pata'allaqtu, aku ikuti, aku pegang bisaubihi, pakaiannya. Blok aku ikuti. Hendak bulik nih, aku ikuti. Wa qultu, aku berucap, ya Abdullah, man anta? Allazi manallahu ala walidi bika fi ardil ghurfah. Ya Abdullah, wahai hamba Allah, man anta, sampian siapa? Allazi manallah, yang sudah memberi nikmat oleh Allah, ala walidi, atas bapak ulun, bika dengan sebab pian, fi ardil ghurfah, di negeri yang terasing ini, di perantauan ini. Pian siapa nang menolongi abah ulun nih, nang tadinya abah ulun moha hitam,
kemudian pian pusut menjadi putih, ini adalah nikmat Allah. Sampian siapa? Qala, berkata laki-laki itu, awat ta'rifuni, awama ta'rifuni, awama tu'rifuni. Ini barisnya lah dikira ikam awam itulah. Awama tu'rifuni, apa tidak kenal engkau lawan aku? A-nya turi'ai hamzah istifham, maknya nafiyah, makanya didambit awama tu'rifuni, apa tidak kenal engkau lawan aku? Ikam kada pinandukah lawan aku? Ana Muhammadu bin Abdullah, aku ini Rasulullah Muhammad bin Abdullah sahibul Quran. Aku ini Muhammad bin Abdullah. Ya Allah, sekalinya dia laki-laki tadi Rasulullah, Masya Allah, syukurnya, beruntungnya laki-laki ini bermimpi Rasulullah, beruntungnya bapaknya diberi syafaat oleh Rasulullah. Lalu Nabi berkisah, amma waliduka, adapun bapakmu ini, kana musrifan ala nafsi, pakana, maka adalah ia musrifan, orang yang melampaui batas. Musrifan, orang yang melampaui batas, ala nafsihi, atas dirinya. Ini Abah Hikam selalu berbuat maksiat, melampaui batas. Walakin, tetapi, karena yuksiru sholata alayya, tetapi abahmu ini banyak bersolawat lawan aku. Ini deh poinnya deh. Ini ingat poinnya Muhammad. Abah Hikam orang liwar, bahasa kita mungkin banyak maksiat, berdosa besar, tapi Abah Hikam banyak bersolawat lawan aku. Arti banyak nafari? Paham kalau lah arti banyak? Arti banyak itu semalam menurut Imam Wanai dan para ulama yang lain, orang bersolawat banyak paling kurang itu 300 malam 300 siang, berarti 600 sehari. Bila kada 1000 sehari, berarti nanggoitan ini banyak bersolawat lawan Nabi. Mungkin ribuan, mungkin nang nyata, nang pasti lebih 600. Karena paling kurang banyak adalah 600 pagi, siang 300, malam 300. Nah, Abah Hikam ini banyak bersolawat lawan aku. Falamma nazala bihi ma nazal, tahulah Abah Hikam ini ketika terjadi dengannya apa yang terjadi. Abah Hikam ini ketika garing sakit keras ini, istaghasa bi, minta istighosa, minta bantuan lawan aku. Wa anna giyasu liman aksara sholata alayya, dan aku menolongi orang yang banyak sholawat lawan aku. Ngat, aku menolongi orang yang banyak bersolawat lawan aku, ujar Nabi.
Adre, aku menolongi orang yang banyak bersalawat kepadaku. Artinya, pertolongan Rasulullah, syafaat Rasulullah, berkah Rasulullah bila banyak bersolawat itu terjadi di dunia, saat mati, dalam kubur, ke akhirat, sampai ke surga. Man shalla alayya kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, siapa nang bersolawat lawan aku, ujar Nabi, aku tolonginya di hari kiamat. Dalam hadis lain, man shalla alayya kuntu syafi'an lahu, siapa nang bersolawat lawan aku tolonginya. Kapan Rasulullah menolong? Bisa dalam kehidupan dunia, bisa saat mati, bisa sesudah mati, bisa di alam akhirat, sampai ke surga pun itu ada namanya syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ishfa' lana ya habibana, ishfa' lana ya habibana, laka syafa'ah ya Rasulullah, ya Nabi, nah ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi. Ya Rasulullah, syafaatmulah nang kami cari. Ya Rasulullah, syafaatmulah yang kami cari. Lawan apa caranya? Banyak sholawat. Ishfa' lana ya habibana, ya Rasulullah, tolongi kami. Orang nang kada pintar pun bila dapat syafaat Rasulullah jadi pintar. Artinya, orang bila kada pintar, banyak bersolawat, disyafaati oleh Rasulullah, dia akan jadi pintar. Orang yang hina, banyak bersolawat, disyafaati oleh Rasulullah, jadi mulia. Orang miskin, banyak bersolawat, disyafaati oleh Rasulullah, jadi sugih. Apa artinya? Gampang deh kesimpulannya. Salawat adalah solusi dari semua permasalahan itu. Orang sedih, banyaki solawat. Orang sakit hati, banyaki solawat. Orang rezeki sempit, banyaki solawat. Orang kada payu, banyaki solawat. Berjualan kada laris, banyaki solawat. Dibenci orang, supaya orang ketujuh, banyaki solawat. Dan seterusnya. Solawat adalah solusi dari semua permasalahan hidup. Kada gampangan kam. Mun Rasulullah beri syafaat nih orang nang celaka jadi untung. Ini kan celaka nih, paham lah? Ini celaka. Paham deh? Orang nang celaka berkat sholawat menjadi untung. Orang nang tadinya neraka dengan berkat sholawat jadi surga. Apa artinya dek? Pulang dek. Sholawat bisa merubah nasib hidup. Rubahlah nasib hidupmu dengan sholawat.
ku hendak berubah jar nasib hidup nang miskin nih kayak apa yuk? Banyak sholawat. Bujuran lah hendak, iya banyak sholat. Berapa? 10.000. Banyaknya ya. Hendak berubah lo? Nah berubah lo? Nah pintar lah. Nah hendak berubah pintar lah. Ayo, mun bujur hendak berubah 10.000 sehari. Sehari 10.000. Dah aku susah hidup, selalu urusan sulit, rezeki mimpit dan sebagainya. Hendaklah berubah. Iya, hendak berubah. Banyak sholawat. Sholawat bisa merubah hidup seseorang. Ada dulu sebuah kisah dari Imam Wahidi. Imam Wahidi seorang ahli tafsir. Sudah kita belajar. Bermimpi dengan Rasulullah. Bermimpi dengan Rasulullah. Biasa orang wali. Orang Wahabi ndak hari dustainya dia. Badannya buruk sangka terus lawan orang. Sudah orang tuan gurunya bermimpi, jar hebat kalau tuan guru kami. Ini imam ahli tafsir Imam Wahidi bermimpi Rasulullah. Tapi ada di samping Rasulullah seorang laki-laki nang ahli maksiat ya. Jadi Imam Wahidi ini setelah basalaman lawan Rasulullah bingung. Ya Rasulullah ini siapa? Ya Rasulullah ini si Fulan. Ya Rasulullah kayak ini kah pian memperlakukan dia? Iya. Ujar Rasulullah bujur inya maksiat. Tapi inya banyak bersolawat lawan aku. Bila sebelum guring bersolawatnya 1000. Bujurai nakal, tapi sebelum guring 1000 sholawat. Sebelum guring 1000 sholawatnya. Kaina Wahidi kena lihat ijainya datang ke majlismu hendak bertobat. Udah mimpi berlalu. Imam Wahidi pengajian. Datanglah seorang pemuda nang tadi ada di mimpi Rasulullah yang disebut nang diketahui sidin adalah maksiat. Datang masuk ke masjid bersalaman lawan guru ulun pun hendak bertaubat, bimbing ulun. Benar kan apa nang dikatakan Nabi? Benar ulun pun bertaubat. Napa dengan sholawat. Berkat sholawat orang ahli maksiat bertobat. Ini kada apa-apa deh. Bujur ini dugal-dugal ini nak 4 jam maulid nang apa soal kada apa-apa. Kada sedikit sudah manusia dengan banyak sholawat kepada Nabi nang tadinya ahli maksiat dia bertobat menjadi orang ahli taat. Kada sedikit manusia yang tadinya hidupnya susah begitu banyak bersolawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hidupnya mudah dan berlimpah bahagia. Salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebuah cara untuk merubah nasib hidup. Babulik ke kitab Pantabah. Lalu aku terbangun. Pantabah tu lalu aku bangun.
Namun apakah ini hanya terjadi dalam mimpi tapi kenyataannya tidak? Oh kadari. Ku itihi abah, belum buka Muhammad abah wa izan. Allah, betanwin tu izan tu tanwin iwad ngaranna. Anda belajar lah. Anda belajar tanwin iwad. Iwadun anil jumlah ada? Ada? Hah? Ada. Tanwinnya tanwin iwad. Wa izan, dan ketika itu wajhu ahbi, wajah abahku, muha abahku, qad ibyat, sungguh sudah bersih. Ternyata ini bukan mimpi tapi sebuah kenyataan. Nah, mulai itulah ujar laki-laki tadi, ulun setiap melangkah kemanapun selalu bersalawat. Ini rahasianya deh. Jadi kada ada lagi amalan yang lain, kemana aja berjalan melangkah salawat aja terus. Salawat tuh bang, kemana-mana salawat tuh bang. Kenapa? Nih kejadiannya nyata dialami, nang tadinya gelap menjadi terang, nang tadinya hitam menjadi putih, nang tadinya celaka menjadi beruntung. Artinya jika ingin beruntung hidup, perbanyaklah salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah ini nang dilakukan. Nah ya nang kemana-mana itu salawat tuh pak. Habis kemudian waruya an Amrin ibni Dinar ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.